En cette aube nouvelle, alors que le monde s'éveille à peine, je t'invite, âme en quête de paix, à te joindre à moi. Laissons derrière nous le tumulte des songes et l'appréhension du jour qui vient. Entrons ensemble dans ce sanctuaire de prière, un lieu sacré tissé de silence et de foi. C'est un espace où le temps ralentit son cours effréné. Ici, le murmure de nos cœurs peut s'élever librement vers le trône de la grâce divine. Cette prière matinale est une ancre pour notre esprit. C'est un phare dans la brume de nos incertitudes. Nous venons chercher protection, espérer la victoire et implorer un miracle. Nous nous appuyons sur la parole immuable de Dieu. Accueille ce moment comme une source d'eau vive. Laisse chaque mot laver tes peurs et fortifier ton espérance. Viens et prions d'un même cœur. Ô Éternel, mon Dieu, c'est en toi que je cherche refuge en ce matin naissant, tiré du psaume 11, verset 1. Tu es ma forteresse inébranlable, mon abri sûr. Comment pourrais-je écouter les voix qui me conseillent la fuite ? Elles me disent de m'envoler comme un oiseau vers les montagnes de la peur. Elles me peignent le tableau d'un monde où les fondements sont renversés. Mais ma confiance n'est pas dans les fondations des hommes. Elle est en toi, le rocher des siècles, le maître de l'univers. Je viens à toi, car tu es mon bouclier et ma haute retraite. Tu es celui qui me protège de la flèche qui vole de jour. Je m'abrite sous tes ailes, comme le promet ta parole, tiré du psaume 91, verset 4. Tes yeux souverains parcourent la terre entière. Tu vois les méchants qui bandent leur arc dans l'ombre. Tu discernes leurs complots tissés dans le secret. Tu n'es ni aveugle à l'injustice, ni sourd aux cris du juste. Je m'approche de ton saint temple avec une confiance renouvelée. Ton trône est dans les cieux, stable et éternel. De là, tu sondes les cœurs et les reins. Tu éprouves le juste et tu hais la violence. C'est pourquoi, en ce début de journée, je place ma cause entre tes mains. Sois mon défenseur, mon avocat et mon roi. Seigneur Tout-Puissant, je te confie cette journée qui commence. Je la dépose comme une offrande à tes pieds saints. Dès les premières lueurs, je sens la pression du monde. Les soucis tentent déjà de construire leur nid dans mon esprit. Les exigences du travail, les relations complexes, les nouvelles troublantes. Tout cela forme un bruit de fond incessant et anxiogène. Mais je choisis de commencer ce jour avec toi. Je te cherche avant même de consulter les écrans. Je désire entendre ta voix avant les clameurs de la foule. Tu as dit, cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Tiré de l'Évangile selon Matthieu, chapitre 6, verset 33. Je prends cette promesse au mot, Père Céleste. Je te cherche en premier. Je mets ton royaume au centre de mes priorités. Je crois que tu ordonneras mes pas. Tu aligneras mes pensées sur les tiennes. Tu pourvoiras à tous mes besoins, visibles et invisibles. Que ta présence soit le filtre à travers lequel je vois le monde aujourd'hui. Que ta paix soit la gardienne de mon cœur et de mes pensées. Je me place délibérément sous ta divine protection. Le psaume 11 nous avertit des dangers cachés. Il parle des méchants qui ajustent leurs flèches sur la corde. Ils visent dans l'ombre les cœurs droits. Aujourd'hui, ces flèches prennent des formes multiples et insidieuses. Ce sont les mots de critique qui sapent la confiance. Ce sont les actes de jalousie au bureau. Ce sont les tentations subtiles qui nous détournent de ton chemin.
Ce sont les mensonges du diable, murmurés pour nous faire douter de notre valeur. Ô Dieu, mon protecteur, je te prie de dresser un bouclier autour de moi. Que ton Esprit Saint soit mon garde du corps spirituel. Qu'il me donne le discernement pour identifier ses attaques. Qu'il me donne la sagesse pour ne pas y répondre avec la même arme. Protège ma réputation des calomnies. Garde mon cœur de l'amertume face à l'injustice. Fais de moi un rempart de vérité et d'intégrité. Que toute flèche enflammée de l'ennemi vienne s'éteindre sur le bouclier de la foi que tu me donnes. Le psalmiste pose une question poignante et terriblement actuelle. Quand les fondements sont renversés, le juste, que ferait-il? Tiré du psaume 11, verset 3. Seigneur, nous vivons une époque où les fondements semblent vaciller. Les valeurs morales sont remises en question. Les institutions qui semblaient stables montrent leurs failles. La vérité elle-même est devenue une notion relative pour beaucoup. Parfois, même les fondements de ma propre vie semblent trembler. Une mauvaise nouvelle, une trahison, un échec. Et voilà que tout l'édifice de ma sécurité menace de s'effondrer. En ces moments de vertige et de confusion, que puis-je faire? La réponse est dans le verset suivant. Je dois lever les yeux vers toi. Tu es dans ton saint temple. Ton trône est dans les cieux. Tu es le fondement qui ne peut être ébranlé. Quand tout s'écroule autour de moi, je choisis de construire ma vie sur toi, le roc inébranlable. Renforce mes propres fondations spirituelles, Seigneur. Que ma foi en toi soit plus profonde que les circonstances. Tu es le Dieu qui voit tout, le Dieu omniscient. Tes paupières sondent les fils de l'homme, dit le psalmiste. Rien ne t'échappe. Tu vois la larme qui coule en secret sur ma joue. Tu vois l'effort sincère que personne ne reconnaît. Tu vois l'intention pure derrière un acte maladroit. Mais tu vois aussi l'hypocrisie derrière un sourire. Tu vois le complot qui se trame dans l'obscurité. Cette connaissance totale est pour moi une source de grand réconfort. Car je sais que je ne lutte pas seul, ni en vain. Tu es le témoin de chaque injustice que je subis. Tu es le témoin de chaque combat que je mène pour rester droit. Je n'ai pas besoin de me justifier sans cesse devant les hommes. Car mon juge suprême connaît la vérité. Cela m'appelle aussi à une sainte vigilance. Je te prie, sonde mon propre cœur, ô Dieu. Montre-moi s'il y a en moi une mauvaise voie. Révèle les zones d'ombre, les motivations impures. Purifie-moi pour que je puisse me tenir devant toi avec un cœur intègre. Seigneur, ta parole déclare que tu sondes le juste. Ce test n'est pas pour me faire tomber. Il est pour me raffiner, comme l'or est épuré par le feu. Je t'en prie, donne-moi la force de persévérer dans les épreuves de ce jour. Quand la patience est mise à rude épreuve, aide-moi à manifester la douceur. Quand l'honnêteté me coûte, affermis ma résolution. Quand le pardon semble impossible, rappelle-moi ton immense pardon pour moi. Fais que chaque test devienne un témoignage. Fais que chaque difficulté soit une occasion de voir ta puissance à l'œuvre. Je ne veux pas seulement survivre à cette journée. Je veux y grandir spirituellement. Que mon caractère soit façonné à l'image de Christ. Que ma foi, une fois éprouvée, se révèle plus précieuse que l'or périssable.
tiré de la première épître de Pierre, chapitre 1, verset 7. Accorde-moi la grâce de voir tes épreuves non comme des obstacles, mais comme des opportunités divines de transformation profonde. Ta parole exprime aussi ta sainte colère. Il hait le méchant et celui qui se plaît à la violence, tiré du psaume 11, verset 5. Je te prie pour une protection contre toute forme de violence aujourd'hui. Protège-moi de la violence physique dans les rues de nos villes. Protège ma famille et mes proches de tout mal. Mais protège-moi aussi de la violence plus subtile. La violence verbale qui détruit l'estime de soi. La violence psychologique qui manipule et contrôle. La violence de l'indifférence qui isole et brise les cœurs. Mets en moi un esprit de paix et de réconciliation. Ne permets pas que la colère ou la rancune prennent racine en moi. Apprends-moi à répondre à l'agressivité avec un calme qui vient de toi. Sois un rempart autour de mon esprit, de mon corps et de mon âme. Que ta paix, qui surpasse toute intelligence, soit la sentinelle qui garde mon être tout entier. La promesse de la victoire est inscrite dans ce psaume. Tu n'es pas un spectateur passif de l'injustice. Tu es un Dieu juste qui aime la justice. Tu interviens en ton temps et à ta manière. Le psalmiste utilise des images fortes pour décrire ton jugement. Il parle de feu, de soufre, d'un vent brûlant. Ces images me rappellent que le mal n'aura pas le dernier mot. La victoire finale t'appartient, et par la foi, elle nous appartient aussi en Jésus-Christ. Alors aujourd'hui, je marche non pas comme une victime, mais comme un vainqueur. Je revêts toutes les armes de Dieu pour tenir ferme, tiré de l'Épître aux Éphésiens, chapitre 6. La vérité pour ceinture, la justice pour cuirasse. Le zèle de l'Évangile pour chaussure. Le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit. Équipé ainsi, je peux faire face à tous les défis. Je sais que tu combats pour moi. La bataille appartient à l'Éternel. Je viens à toi ce matin pour implorer un miracle divin. Parfois, la situation semble si désespérée. Les fondations sont si profondément ébranlées que seule une intervention surnaturelle peut tout changer. Tu es le Dieu des miracles. Tu as ouvert la mer Rouge. Tu as fait tomber les murs de Jéricho. Tu as ressuscité Lazare d'entre les morts. Et tu as accompli le plus grand miracle de tous, la résurrection de ton Fils Jésus. Le Dieu qui a fait cela est le même Dieu que je prie aujourd'hui. Rien ne t'est impossible. Je te présente les situations impossibles de ma vie. Cette relation brisée, cette maladie persistante. Cette situation financière sans issue, ce cœur endurci. Seigneur, là où la logique humaine ne voit aucune solution, je te demande d'ouvrir une voie. Fais un miracle, Père. Montre ta gloire. Renverse les plans de l'ennemi et établis tes propres plans parfaits. Que ce jour soit marqué par un signe de ta puissance miraculeuse. Ta justice, ô Dieu, n'est pas une simple punition du mal. C'est avant tout la restauration du bien. C'est remettre les choses à leur juste place. Je te prie pour que ta justice restauratrice se manifeste dans ma vie. Là où il y a eu des pertes, je prie pour la restitution. Là où il y a eu des blessures, je prie pour la guérison. Là où la joie a été volée, je prie pour une allégresse renouvelée.
Tu promets de rendre au centuple ce que la sauterelle a dévoré. Tiré du livre du prophète Joël, chapitre 2, verset 25. Je m'accroche à cette promesse. Restaure mes rêves, restaure mon espérance. Restaure ma passion pour toi et pour ton œuvre. Fais de moi un instrument de ta restauration dans le monde qui m'entoure. Donne-moi des yeux pour voir ceux qui sont brisés. Donne-moi des mains pour relever ceux qui sont tombés. Donne-moi des mots pour consoler ceux qui pleurent. Que ta justice coule à travers moi comme un fleuve puissant. Je me tourne aussi vers toi pour la provision de ce jour. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu nourris les oiseaux du ciel et revêts les lys des champs. À combien plus forte raison prendras-tu soin de moi, ton enfant? Je te remets mes besoins financiers. Je te demande la sagesse pour gérer les ressources que tu me confies. Pourvois au pain quotidien de ma famille. Mais je te demande aussi une provision plus profonde. Pourvois à mon besoin de force quand je suis fatigué. Pourvois à mon besoin de sagesse face à une décision complexe. Pourvois à mon besoin de patience avec mes collègues ou mes proches. Pourvois à mon besoin d'amour quand mon cœur se sent sec. Remplis ma coupe jusqu'à ce qu'elle déborde. Que je ne manque de rien de ce qui est nécessaire pour accomplir ta volonté aujourd'hui. Que je puisse être moi-même un canal de ta provision pour quelqu'un d'autre. Le psaume se termine sur une note d'une beauté et d'une espérance infinie. Car l'Éternel est juste, il aime la justice. Les hommes droits contempleront sa face. Tiré du psaume 11, verset 7. C'est la promesse ultime. C'est la victoire finale. Plus que la protection, plus que la provision, plus que le miracle, mon plus grand désir est de voir ta face. C'est de vivre dans une communion intime et ininterrompue avec toi. Donne-moi un avant-goût de cette contemplation aujourd'hui. Permets-moi de percevoir ta présence dans la beauté d'un lever de soleil. Permets-moi de sentir ton amour dans le sourire d'un ami. Permets-moi d'entendre ta voix dans la lecture de ta parole. Que la quête de ta face soit le but suprême de ma journée. Que toutes mes actions, toutes mes paroles, toutes mes pensées soient orientées vers toi. Car c'est en te voyant que je suis transformé. C'est en te contemplant que je trouve ma véritable identité et ma joie la plus profonde. Père, je te prie pour une victoire sur le péché dans ma vie. Je sais que je suis juste à tes yeux grâce au sacrifice de Jésus. Mais je lutte encore avec ma nature charnelle. Je te demande la force de dire non à la tentation. Je te demande la puissance de ton esprit pour crucifier les désirs de la chair. Délivre-moi de l'orgueil qui me fait croire que je peux y arriver seul. Délivre-moi de la convoitise qui me fait désirer ce qui ne m'appartient pas. Délivre-moi de l'amertume qui empoisonne mon âme. Lave-moi et purifie-moi. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Tiré du psaume 51, verset 12. Que la victoire que Christ a remportée à la croix devienne une réalité tangible et quotidienne dans mon existence. Je veux te glorifier non seulement par mes lèvres, mais par une vie sainte et consacrée. Seigneur, je prie pour la victoire sur la peur et l'anxiété. L'ennemi utilise ses armes pour paralyser ton peuple. Il nous bombarde de « et si ». Il nous présente des scénarios catastrophes. Il nous fait oublier ta souveraineté et ta bonté. Mais ta parole me dit de ne pas craindre, car tu es avec moi. Tiré du livre du prophète Ésaïe, chapitre 41, verset 10.
Tu ne m'as pas donné un esprit de timidité, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Je choisis de me focaliser sur tes promesses plutôt que sur mes problèmes. Je proclame que tu es plus grand que toutes mes peurs. Je remplace chaque pensée anxieuse par une déclaration de foi. Quand la peur frappe à la porte de mon cœur, c'est la foi qui ira ouvrir. Et il n'y aura personne. Car la lumière de ta présence chasse toutes les ténèbres de la crainte. Je prie pour le miracle de la guérison. Pour mon corps, mon âme et mon esprit. Tu es Jéhovah Rapha, l'Éternel qui guérit. Tes meurtrissures nous ont apporté la guérison. Je te présente les douleurs de mon corps, celles qui sont diagnostiquées et celles qui sont mystérieuses. Touche-moi de ta main souveraine. Je te présente aussi des blessures de mon âme, les trahisons qui ont laissé des cicatrices, les rejets qui ont abîmé mon image de moi-même, les deuils qui pèsent encore lourdement sur mon cœur. Viens, divin consolateur, et applique ton baume apaisant. Guéris mes souvenirs. Restaure mon intégrité émotionnelle. Je te prie enfin pour la guérison de mon esprit. Libère-moi des schémas de pensée négatifs et destructeurs. Renouvelle mon intelligence afin que je discerne quelle est ta volonté. Enfin, Père, je prie pour une victoire qui rayonne au-delà de ma propre vie. Je ne veux pas être un réservoir de tes bénédictions. Je veux être un canal. Utilise-moi aujourd'hui pour être une source d'encouragement. Donne-moi une parole à propos pour quelqu'un qui est abattu. Utilise mes mains pour servir quelqu'un dans le besoin. Que mon visage reflète la paix et la joie que tu me donnes. Fais de moi un ambassadeur de ton royaume. Que ma vie soit une lettre écrite par Christ, lue par tous les hommes. Que la victoire que tu m'accordes sur mes propres géants inspire d'autres à faire confiance au même Dieu puissant. Que le miracle que tu opères pour moi devienne un témoignage qui attire les âmes à toi. Ma protection, ma victoire et mon miracle ne sont pas pour ma seule gloire. Ils sont pour la gloire de ton nom seul. Cette prière, Seigneur, n'est pas une formule magique. C'est l'expression d'un cœur qui se tourne vers son Créateur. C'est un acte de foi conscient et délibéré. Au cours de cette journée, lorsque le bruit du monde tentera de couvrir le son de ta voix, je me souviendrai de ce moment. Quand le doute me suggérera de fuir, je me rappellerai que mon refuge est en toi. Quand les fondations sembleront trembler sous mes pieds, je lèverai les yeux vers ton trône céleste, immuable et éternel. Chaque décision que je prendrai, je m'efforcerai de la passer au filtre de ta volonté. Chaque interaction que j'aurai, je chercherai à la teinter de ta grâce. Par exemple, lors d'une réunion tendue, je choisirai d'être un artisan de paix. Face à une critique injuste, je choisirai de répondre avec douceur plutôt qu'avec colère. Je m'engage à vivre cette prière et non seulement à la prononcer. Fais de ma vie entière une prière qui te soit agréable. Je rassemble maintenant toutes ces requêtes devant toi, ô Dieu 3 fois saint. Je les dépose avec confiance au pied de ton trône de grâce. Je te remets ma protection contre les attaques visibles et invisibles. Je te confie ma quête de victoire sur les épreuves, le péché et la peur. J'attends avec espérance le miracle dont j'ai besoin. Je ne m'appuie pas sur mes propres forces, car elles sont limitées. Je ne me fie pas à ma propre sagesse, car elle est faillible.
Ma confiance est entièrement et exclusivement en toi, en ta puissance qui est sans limite, en ta sagesse qui est infinie, en ton amour qui est inconditionnel. Je crois que tu as entendu ma prière. Je crois que tu agis déjà en ma faveur, selon ta volonté parfaite et ton calendrier divin. Je reçois par la foi tout ce que tu as pour moi aujourd'hui. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit sur toi. Que l'amour de Dieu le Père t'enveloppe comme un manteau protecteur. Que la communion du Saint-Esprit t'inspire, te guide et te fortifie. Que tu marches aujourd'hui non par la vue, mais par la foi. Que la certitude de la présence de Dieu dissipe toute ombre de solitude. Que sa force soit ta bannière dans le combat. Que sa sagesse soit ta lanterne sur le chemin. Et que la certitude de ta victoire illumine chaque heure de cette journée. Amen.